morning. We pray you will be with all of us and touch our hearts. And now as we give back through our tithes and offerings, just a portion of what you have shared with us, we ask that they be used to further your name throughout our world. In Jesus' name, amen. Amen. You may be seated. Now, I will tell you, next week there'll be, and any Kachin kids can come too. Yeah, a pilgrim is a person who wanted to worship in their own way. They wanted to love God and Jesus in their own way. And so they decided to leave England back around 1600, and they sailed on the Mayflower. This picture of their ship. They sailed on the Mayflower over to the New World, which was America, where we are now. And they set foot in Plymouth, Massachusetts. And they did this because the King of England wanted them to honor God in his own way, the way he said. But they wanted to love God and Jesus in their own way. So that's why they decided to come to this new world, so that they could love God and Jesus the way that they wanted to and when they wanted to. But when they came over, it was early winter time, and it was cold, and they had to build their houses that they were going to live in, and they had very little food. And so they suffered. They suffered a lot. Taught them how to build or how to plant a garden. And he taught them how to mound up the dirt, so it was like a little hill. They put a seed in the dirt, and they also put a fish in the dirt, and they covered it all up. And you know what? That spring and that summer, they had tons of food. They had a bountiful harvest, just like we see here. And they were so very thankful that they decided that they would have a day set aside where they were going to invite their Indian friends, and they were going to have a big feast to show how thankful they were. And here's a picture. You might be able to see a picture of Squanto and his friends and family coming to eat with the Pilgrims. And they sat down, and you know, when they sat down and they looked at their plates, there were five kernels on their plate. And I have candy corn for everybody to take home today to kind of remind us about these five things. These five kernels were to remind them of the things that they need to be thankful for. The first kernel was to remind them that God loves us. The second kernel was to remind them that God provides for our needs. He gives us what we need when we need it. The third kernel was to remind us to be thankful for the friends that God has given us. God gave Squanto and his Indian friends to the Pilgrims to be helpful. And the Pilgrims were given to the Indians to be helpful. So they all became good and answers us. Very good things to remember on this Thanksgiving, just like they remembered back on the very first Thanksgiving. Let's say a prayer and fold our hands and close our eyes. Dear God, thank you for providing for all of our needs and for loving all of us. We love you. Amen. Before you leave, come get a bag of candy corn and head back to your seats. Amen. As our kids are getting their corn to remember those things, let's sing together. Please remain seated. How Great Thou Art. Brody, did you tell Miss Susan thank you? to honor those words. Great is thy faithfulness. Will you please bow in prayer with me as I share with you the first And then the rest, me. So quite often I will wear this with my Kachin brothers and sisters, and I do have a longyi, by the way, and I know how to tie it. Ndai nawku hpung ni chyum mungga mahta na prat hkrun lam hpe gawde chye na matu, nambat lahkawng hta dai Madu a kabu gara shiga ngu lam hta myit mu myit hpawt na matu, nambat masum hta e woi awn nga ningbaw ningla ni a hpang hta tsawm ya nna, hkan nang hkan sa chye hpung masha ni tai na matu, nambat mali dam hta e, anhte a na ap nawng daw jau ai lam hta, grau na Hkristu Yesu hpe madung dat nna, ja gumhpraw mare marit ai lam hte anhte lu lawm ai ngu ai lam hta madung dat ai hku n re ai sha, Hkristu Yesu hpe htung hkra shatai nna me e, ap nawng daw jau sa wa ai nawku hpung masha ni tai na matu rai nga ai. Now, it's important to know how chapter 2 fits into this narrative. Dai re ai majaw, ya ndai hta e grau na, daw kaba 2 hpe mahta nna, ya ndai hta shi hpa hpe madung tsun nga ai, ngu ai lam hpe anhte hku la na matu rai nga ai. In chapter 1, Paul offers a bit of his own testimony, and then he outlines the seriousness of the challenges, the doctrinal challenges that are facing the church. Nambat 1, daw kaba 1 hta e hpa lam hpe tsun na ta nga yang, shi a hkrum kadup lai wa ai lam ni hpe e, kasa Pawlu hku na sakse hkam ai lam ni hpe e, nambat 1, daw kaba 1 hta e tsun tawn da hpe mu lu ai zawn, daw kaba 2 kaw na npawt sharawt nna me e, shi sadi maja ra ai lam ni hpe, anhte hpe e gun jaw ai lam ni hpe e, galaw taw nga ai re. And chapter 2 of 1 Timothy begins with his instruction on how to handle this situation. He says, "I urge you first of all," he begins, and then he says what follows as the top priority for every believer is the word prayer. Nambat 1 hta e, ndai lam hpe e mi tsun ai hte maren, amyu myu re sharin achyin ai, n jaw n gang ai lam ni hpe sharin achyin ai lam hpe galaw wa ai lam hta e, kasa Pawlu hku na sadi jaw ai lam hta, nambat 1 shi madung lang tawn da ga hpa hpa ta nga yang, ngai nanhte hpe e shadut jahkat dat mi ai, ngu ai ga si ga mau hpe shi lang nna me e, akyu hpyi let sadi maja let anhte a prat hkrun lam hpe gaw gap chye myit dai lu na matu shi gun jaw nga ai. So we read 1 Timothy 2:1 through 8, and I'll stop at 4, and then we'll pick up the balance. We read, "I urge then, first of all, that petitions, prayers, intercession, and thanksgiving be made for all people, for kings and all those in authority, that we may live peaceful and quiet lives in all godliness and holiness. This is good and pleases God our Savior, who wants all people to be saved and to come to a knowledge of the truth." Dai re ai majaw, tara hkungga nna sun ang ai lam myu myu hku hkan galaw la let, anhte ngwipyaw ai hte sumnung shingdi ai hta hkrung nga lu hkra, shinggyim masha mahkra a matu mara mung, hkawhkam hte ahkang aya lu ai mahkra a matu mara mung, hpyi nem ai, akyu hpyi ai, hpyi htinglu ya ai hte shakawn kungdawn nga u ga, shaje mahkra a shawng e ngai shadut jahkat dat nngai. Dai gaw anhte a hkye hkrang la ai Madu Karai Kasang a man e mai kaja ai hte sharawng awng ai lam rai nga ai. Masha yawng mayawng hkye la ai hkrum lu nna, tengman ai lam a chye chyang ai kaw du lu mu ga, shi ra nga ai. For there is one God and one mediator between God and mankind, the man Christ Jesus, who gave himself as a ransom for all people. This has now been witnessed at the proper time, and for this purpose I was appointed to herald and an apostle. I am telling the truth, I am not lying, and a true and faithful teacher of the Gentiles. Kaning rai nme law, Karai Kasang langai sha rai nga nna, Karai Kasang hte shinggyim masha lapran e shinggyim masha rai nga ai Hkristu Yesu ngu ai htinglu htinglai ya ai langai sha mung rai nga ai. Shi gaw yawng mayawng a matu mara, shi hkum nan hpe gawng malai hkungga di nna ap kau ai ahkying aten du jang, shi de a sakse wa ra ai. Dai sakse hkam ai hta, ngai gaw tara hkaw ai wa hte kasa rai nga nna, maigan amyu ni a kangka ai hte tengman ai, sharin shaga ai wa ngai rai nga nngai. Ning nga ngai tsun nngai gaw, tengman ai ga ngai tsun nga nngai, ngai n matsun nngai law. Therefore, I want the men everywhere to pray, lifting up holy hands without anger or disputing. Dai re ai majaw, masin pawt n lawm nna, ndang kalang n re ai hte, lasha ni gaw chyoi pra ai lata sharawt let, shara shagu hkan e kyu hpyi nga na hpe ngai ra nga nngai. Prayer, if you really want to be different, if you want yourself and this church and your church to look different than the rest of the world, then prayer has to be incorporated into our habits and our lives in order to truly be different than the rest of the world. Anhte a na asak hkrung hkawm sa lam hpe galai sha ai lam ni hpe galaw lu na matu hte e, anhte a na nawku hpung kata hta e grau nna me e ngang kang ai hte galu kaba wa lam ni byin tai lu na matu gaw, kyu hpyi ai ngu ai ndai gaw manup maka ahkyak dik ai lam madung rai nga ai. For the church and for the Christian, prayer is not a luxury. Anhte sadi maja ra lam hta, anhte Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni hte e, nawku hpung a matu, anhte akyu hpyi ai ngu ai lam hta, anhte sut lu nga mai ai ngu ai lam a matu, anhte hpyi ai gaw lam madung n rai nga ai. Prayer is not an option when we're not too busy. Anhte aten n lu di na akyu hpyi ga ai law ngu ai dai mung, anhte e, chai labai na tsun chai gaw ga n rai nga ai. And prayer isn't something we do after we've tried everything else. Akyu hpyi ai ngu ai lam gaw, kaning re ai mabyi masa lam hta mi rai timung, anhte ndai hpe madung dat na matu gaw ahkyak nga ai. And in the language of IT, prayer is not a default setting. Prayer should be the basis of our entire operating system. Anhte IT gai na shakut ai computer kaw e rawng rawng re i, ndai lama ngu ai lama ngai mi hpe e madung dat ai hku na n re sha, ndai n nga majaw ndai hpe galaw mu hku na n re sha, akyu hpyi ngu gaw, anhte asak hkrung hkawm sa lam a na lam madung rai byin nga ai. Some years ago, a man approached a logging crew and he asked for a job. Lai wa sai aten langai mi hta e, la langai mi gaw ndai hpun ni hpe pran dut ai magam bungli langai mi hpe shi sa hpyi ai. The foreman asked for a demonstration of his skill, and so the young man quickly stepped forward and he felled a selected tree in exactly the right spot. Dai rai majaw, e hpun pran ai hta e magam bungli, hpun pran ai bungli galaw sha gaw bungli sa hpyi rai majaw, hpun pran ai magam bungli a na madu bungli madu wa gaw, grai dingwang gaw, nang e gaw bungli ra ai gaw, hpun dai hpe pran yu taw ngu na tsun dat ai hta e, dai wa gaw, ang ai shara galaw, pran ging ai shara kaw na hkrak nna shi pran dat ai. And the foreman was impressed, so he said, "Hey, you can start on Monday morning." Kalang lata e shi a na asak mare hpe mu dat ai hte, dai bungli madu, okay, rai sai, nang ya na bat langai shi kaw na bungli sa shang pyaw ngu na shi hpe tsun dat ai. Well, Monday morning came, and the young man was sent out with a crew of veteran lumberjacks. He worked hard, and he thought all was doing well. Monday and Tuesday, they rolled by just fine. Dai rai majaw, hpang shi hta e kaja wa ma shi hpe e laga magam bungli galaw ni hte rau sha na shi hpe dat dat na e, ngan ai na dai anhte zingret jak ni hte na galaw shangun dat ai hta, okay sha re ai, ngai ya shi mung zeng ai, hpawng ya shi okay, sum ya shi, mali ya shi, grai na hkrak taw nga ai hku da ai. By Thursday, though, the foreman came to the rookie and told him to pick up his paycheck, that he was being let go. Dai rai majaw, e, bat mali ya shi hta e sa wa rit, nang na lu ang ai shabrai hpe sa la u, ngu na e shi hpe e tsun dat ai. He was puzzled and embarrassed. He said, "Oh, I don't understand. I thought I was doing okay." E, mi tsun ai hte maren, e, grai hkrak hku na galaw taw nga ai timung, e, nang, ndai kaw na, nang hte seng ai shabrai hpe la na, nang wa sa ngu tsun dat ai, shaloi wa tsun ai, ha, ngai kaja ni hku ma ngai galaw taw ta re, nang gara hku na ngai hpe bungli shapraw kau ta, ngu na shi hpe tsun ai. And the foreman replied, "Well, at first you were." E, re ai, ngai, nang re shi nang grai hkrak hku na bungli galaw hpe ngai mu ai. Our charts show that on Monday you were in first place, but by Wednesday you were in last place in the number of trees that you cut down. Dai majaw, hpa lam hpe mu lu ta nga yang she, shi hku na langai a shi hta bungli galaw let hkrak ai yawng hkrak ai, rai timung, manang ni hta myit hte le shi le nyan na galaw maw wa lam hpe mu da ai, atsam yawng maw wa hpe mu ai. He said, "But I'm a hard worker. I'm the first to get here. I'm the last to leave. I even work through my coffee breaks." Ngai gaw ngai gaw shakut sai rai nga le, ngai nye a na e coffee lu ai aten hpe ma naw ngai n la hkra hkra rai na, nang ngai bungli galaw wa sai, hpa wa shut wa sa ta nna bai san ai. Then the foreman asked him a very telling question. Dai ten hta e bungli madu wa hku na shi hpe tsun ai. He said, "Have you been sharpening your axe?" Ngai langai mi mu mada, nang grai shakut taw rai taw nga ai, rai timung, i, hpun kran ai hta ni hte ni yawng maw wa hpe ngai mu mada taw majaw, nang hpe ngai langai san mi gaw, na nwa hpe e nang kaja wa gaw garan ai i ngu na san ai. And the young man said, "Well, I've been working so hard, I haven't had time to." Dai majaw shi tsun ai, ngai dai hpun kran na matu chyu ngai shakut taw majaw, dai zingret a, dai nwa dai hpe e ngai garan na matu, aten n lu jaw kau ai ngu na tsun ai. And then the foreman explained to him the difference between working hard and working smart. Dai rai majaw, shi a baw tsun na ta nga yang, ngai nang hpe langai mi tsun na ta, bungli shakut ai hte, bungli hpe hpaji rawng ai hte galaw ai hku gaw, n bung ai yaw, ngu na shi hpe tsun ai. He pointed out that the sharpness of the axe is just as important as the strength of your swing. Dai rai majaw, shi a baw tsun na ta nga yang, nang hpe ngai langai tsun dan mi u gaw, nang bungli shakut ai hte maren, na nwa hpe garan na gaw grai hkrak ai, hpa majaw ta, kadai ndai yang, nang bungli hpe n myit ai. And I hope you understand this parable. Ngai shadu yang, ndai ga malai, ndai ga shadawn dai hpe nanhte chye na na hpe ngai shadu ai. What are you sharpening? Anhte na sumgawm sa lam hpe hta e, hpa baw hpe anhte garan na ga ta? Prayer is how you sharpen your Christian walk. Ngai chye na, ngai shadu ai lam gaw, akyu hpyi ai hpaw lam gaw, anhte a sumgawm sa lam hpe galoi madai nga na matu garan ai lam rai nga ai. Jesus knew that prayer was to be first. Dai rai majaw, Madu Yesu Hkristu shi nan mung, akyu hpyi ai gaw, sumgawm sa lam a lam madung re ai gaw lam hpe anhte shadum ai. A simple reading of the gospel shows that Jesus prayed often and before every critical activity in his ministry and in his life. Madu Yesu Hkristu a na sumgawm sa lam hpe anhte yu dat ai shaloi, galoi rai timung, shi gaw akyu hpyi ai ngu ai lam hpe madung tawn nna, kaning rai nme, ntsa yak ai kyin ai nga, galoi rai timung, akyu hpyi gaw nambat langai rai nga ai. Nearly every important event in the apostolic church was preceded by a prayer meeting. Anhte shawng daw na, nawku hpung ni a labau hpe anhte yu wa ai hta mung, nawku hpung shagu gaw akyu ra hpyi ai lam hte e hkawm hpang wa lam hpe anhte mu mada ai. Did the apostles and Jesus know something that we need to know? Yesu Hkristu hte rau sha na shi a hpang hkan ai sape ni, anhte ni chye ai gaw hta e, shanhte mung chye na ai lam sha rai nga ai. Now, by the way, I'm going to go off script for a minute. This isn't the first time he's translated for me off script. Ya, na gaw e, anhte laika pa kaw na e, anhte yu di na, anhte kaga byan taw re. Now, remember earlier this morning when Pastor Dennis stood right here and talked about how well things had gone in the merger. Dai hpang sha, Pastor Dennis hku na e, ya, na gaw e, Woodland Church hte na, Southport hte na, pawng maw wa, mabyin masa lam hpe anhte galaw lai wa saga ai. Remember when he gave this check to our leaders? Ndai anhte a na manu maga e, 15 jan e check hpe anhte nawku hpung a na ningbaw ningla ni hpe shi ap dat ai hpe nanhte mu na re. And by the way, I like that number really well. Ndai 15 rawng ka ta htu ai. And Pastor Dennis and I, we will forego our normal 10% fee and just charge 5%. Ma, dai sa lam shadang shi kaw na, anhte galoi mung e, kaga de htaw hte maren. No, we're not gonna do that. But I know why every step went exactly the way it was supposed to. Ndai lam hpe byin na matu, anhte tsang hte tsang rai nna galaw wa ai, magam bungli shagu gaw tsang hte tsang hkam shapraw na lam ni nga ai. It's because in every step, leadership, membership was in prayer, asking God for the right step and then the strength to do the next right step. Anhte ndai magam bungli hpe hkrang shapraw na matu, ningkam hte ningkam e, anhte ningbaw ningla ni jahkrup ai, dai gaw dai hpang anhte hpung masha ni jahkrup ai, anhte e gara hku na grau na, e kaja hku na, anhte mai pawng wa na ngu lam anhte pawng ban wa ai. Dai lam magup shagu hta anhte akyu hpyi let galaw wa ai majaw, ningkam langai mi gaw jang, hpang ningkam langai hpe hkrang shapraw na matu, anhte hpung atsam anhte lu la ga ai. It was God directing this merger. Dai rai majaw, anhte chye na lu asan sha rai nga, anhte a nan ndai pawng sa wa ai lam lahkawng, nawku hpung lahkawng hpe pawng ngu n loi e, dai lahkawng a matu, lam magup a matu, Karai Wa lam madun lai wa sai ngu hpe, anhte kam shut shara nga ai. And I just refer to an old song that I learned many, many years ago. It is no secret what God can do. Ngai ndai mabyin masa lam hpe e myit wa shaloi, o, lai sai ten na mahkawn dingsa langai hpe ngai dum ai. Karai Wa a man hta e makoi magap da lu ai lam gaw langai ma nga ai ngu hpe ngai dum taw nga ai. Now, our text today uses four different terms for prayer, and all four are related, but each has a different shade of meaning. Dai hpang de, n-gun atsam jaw na ndai mungga npawt chyum ga hta e, Akyu hpyi hte seng na lam mali hku na, anhte hpe e n-gun atsam jaw taw hpe mu ai. Lam mali hte gaw, n bung ai mabyin masa hta e, gara hku di na ngu ai lam hpe anhte hpe htawn madun ai. We can learn something from each of them, and together they reveal the nature of prayer and a proper attitude of prayer. Ndai lam, n bung ai lam mali a mabyin masa hta akyu hpyi ai lam rai timung, dai mali hte pawng dat ai aten hta e, anhte a na akyu ra hpyi ai gaw na lam madung hpe anhte hpe sharin chye ya nga ai. The first term that he uses are petitions. And the word here is, or requests. And the term would have been used for bringing the needs or wants before a king or a higher authority. Nambat langai hta e, anhte a na gaw lam tawn da ga si langai gaw, petition gaw e hpyi nem lajin laroi ai ngu ai lam hpe mu mada ai. Ndai lajin laroi ai ngu ai lam hpe anhte yu wa ai, anhte hta grau na tsaw taw nga e, marai langai ngai hta anhte lajin laroi ra ai e, anhte n-gun yawng taw nga ai hta, dai mabyin masa hpe anhte mu lu ai. The second word was prayers, the most common term for praying, and it simply means asking. Nambat lahkawng kaw na gaw, prayer gaw e akyu hpyi ai, ndai chyawm anhte malawng maga e na hku chye ai. Ndai akyu hpyi ai ngu ai, ga si ga gaw, shi a na madung gaw, hpyi ai lam rai nga ai. And these two words remind us that prayer is coming before a holy God, the King of heaven, and asking. Prayer is not the same as talking to ourselves, thinking positive thoughts, or wishing real hard. It is asking God. Dai rai majaw, ndai lam lahkawng kaw na lajin laroi hte hpyi ai ngu ai lam lahkawng hpe anhte gara de hpyi ai. Hpyi ai ngu ai lam hta e, sumsing lamu de kyit ning aga hpe hpan majang tawn da ai, hkawhkam ni a hkawhkam kaba rai nga ai, Karai Kasang gaw anhte hpyi ai. Hpyi ai ngu hta e, anhte masha shada tsun hkap ai hku na anhte n tsun ai, tinang hpe myit sawn taw nga ai hku na anhte n sawn ai. The next two words are intercessions and thanksgivings, and that offers insight into the proper attitude of prayer. Anhte nambat lahkawng lam du kaba hta hpaw ai rai da nga yang, akyu hpyi ai ngu hta e, anhte mahkrup mara ai ngu ai ga si ga kau hpe anhte lang ai, bai na mi chyeju shakawn ai ngu ai lam hpe anhte lang ga ai. Dai gaw anhte akyu hpyi ai lam a na tawn da ra myit jasat hpe htawn madun ai lam re ai. Intercession refers to a prayer that is for someone else, and it is perhaps the prayer that I guess I would call unselfish prayer. Ya ndai gaw e, anhte mahkrup mara ai ngu ai ga si ga kau a lachyum gaw, hpa baw bai rai ta nga ai, marai langai ngai a matu anhte lajin laroi ra ai e, ndai gaw hpa baw lawm a ta, anhte a matu tinggyeng ngu ai lam hpe n bang ai sha hpyi ai lam hpe rai nga ai. And the fourth one, thanksgiving, thanksgiving should always be involved because, unless we're not grateful, but it should always be involved because we need to understand who we're talking to. Dai gaw, nambat mali hta gaw, chyeju shakawn ai ngu ai lam hte seng na, anhte yu wa ai hta e, anhte dai chyeju hpe jaw ai wa gaw kadai rai nga, anhte hpyi taw wa kadai re ai ngu ai hpe, anhte myit chye na hkrum hkra ai. Dai majaw, shi galaw lai wa lam ni a marang, anhte chyeju shakawn ai lam rai nga ai. And the very fact that God, the God of eternity, grants us an audience before His throne, that is reason enough for being thankful. Lani mi na nhtoi hta e Karai Kasang gaw anhte a na man hta e, anhte a na matu e, htinglu htingla ya lam hpe hkap la ai wa, anhte hpe sharai shading ai, anhte hpe e, grau na tara jeyang ai hku na anhte nga wa ai ten hta e, shi a man e anhte sit shang sa wa ai, kaning re lam hte sit shang na, chyeju shakawn ai lam rai nga ai. Now, also consider who we are doing this for, because the scriptures tell us. Next, Paul provides a prayer list. Re ai gaw, anhte ndai lam ni a matu hpa a majaw, ndai hpe anhte akyu hpyi a ta, ngu ai lam ni hpe kasa Pawlu hku na kalang bai anhte tsun dan ai. Dai hta e anhte hpe yu wa ai, anhte akyu hpyi lam hta malawng magawm ni e list ni hpe anhte hpe yu na re. So who are you praying for? Now, an easy way to answer this might be just to get your bulletin out and take a look at the prayer list that is the prayer list of this church. Dai gaw, anhte hpa a matu anhte akyu hpyi nga ta ngu hpe, dai ni lama anhte tsun ga ai gaw, dai program laika ma bulletin hta rawng taw nga ai lam ni hpe, hpa baw hpa baw ni hpe shalawm na, malawng magawm lam ni hpe anhte hpe myit wa na re. And almost always, a church prayer list reads like an admission list to the nearest hospital. Anhte malawng maga anhte yu wa ai hta gaw, malawng maga anhte akyu hpyi ra lam hta gaw, lu ya kyin dut, kachyi kakawk hkrum nga ai ni a matu anhte hpyi ai lam ni rai law ai. Now, hear me clearly. There is absolutely nothing wrong with praying for the sick. Dai hta e anhte machyi makaw hkrum ai ni a matu akyu hpyi ai lam gaw hpa gaw shut nga ai. There's nothing wrong with praying for shut-ins or those who are experiencing a loss in their life. That's important. Bai na she anhte yawn hkyen hkrum hkra nga ai ni a matu akyu hpyi ai hpa n shut ai, dai kaja wa na ahkyak ai lam rai nga ai. and we ought to never leave them out. But if that is the only focus of our prayer, we are missing a big part of what God has made available to you and to me. Re ai, mi tsun ai, anhte ra kadawn taw nga ni a matu, anhte akyu hpyi lam hku gaw, hpa maw n shut ai, gaja wa na hpyi ya yin ai re. Rai timung, kalang lang anhte a na sanggawm sa lam hta e, Karai Kasang anhte a matu hpa maw galaw lai wa sai, ngu ai lam hpe n dum shami rai na, anhte yu shatawt kaw na, anhte hpe hpa maw galaw ya lu ngu hpe mung, anhte n dum taw ai rai nga ai. Now, let me tell you why we pray that way so often. Dai hku nga yang, anhte lai wa sai aten hta akyu hpyi ai, ra ai lam chyu chyu Karai Kasang hpe hpyi tang gaw, dai hpe anhte hpa majaw dai hku hpyi ga ta? I think the reason is, for the most part, we know what to pray for in each of those cases, right? Somebody has an illness, we pray for their healing. Somebody lost a job, we pray for a new job. Dai gaw anhte mi tsun ai hte maren, gaja wa ra kadawn ai majaw anhte hpyi ai, hpa majaw, gaja wa machyi taw nga gaw, nkau mi bungli ra kadawn mat ai, dai re ai majaw anhte hpyi taw rai nga ai. And another reason, I think, is when we look at names on a prayer list is maybe that's about all that we can do for them. Kalang lang anhte akyu hpyi ra lam hta mying hte anhte tsun na, mying hte nan gam na bang taw na lam nga ai. Rai, gaja wa na anhte hpa majaw dai hku hpyi ta? Anhte shanhte a matu akyu hpyi hta rai na galaw ya lu hpa n nga majaw hpyi mu rai nga ai. And if my observations are anywhere near accurate, this says a lot about how limited our perspective on prayer can be. Dai hpe anhte yu wa dan hta, anhte a na akyu hpyi ai ngu ai lam hta, anhte hkam la lu ai lam hta, tsawmra wa anhte naw kaji taw nga ai lam hpe anhte mu mada lu ai. Could it be that we don't think that God is doing something in other areas of life and that He can do many things in other areas of life? Kalang lang anhte akyu hpyi ai dan hta, Karai Kasang gaw ndai lam hpe gaw dang di lu ai i, gaw gaja wa gaw rai nga i, hpa majaw shi gaw bungli byin taw rai nna, nang kaw sa byin na i, ngu ai lam hpe anhte myit sawn ai ten hku nga ai re. Could it be that we really don't appreciate how dependent we are upon God? Kalang lang anhte dang di lu ai lam ni hpe shinggan da na, Karai Kasang hta ka dinglai hkra rai na i, anhte gai ngat ai na, shingmyet shangnat lai ai lam ni mung i hkoi byin chye kun? Now note, Paul in 1 Timothy chapter 2, after he tells us these, that we should have prayers and intercessions and thanksgiving and petitions, he tells us, he begins and says that we should pray for all people. Ya, nang gaw e, yu wa dan hta e, kasa Pawlu hku na anhte hpe sadi jaw tawn da lam hta e, anhte ni hku na, mi tsun ai hte maren e, marai langai lahkawng a matu hpyi sha, Karai Kasang yawng a matu anhte hpyi ging ai. What he's saying is there should be no limit to our prayers. Our prayers should go all over the world. Prayer ought to be the foundation and the biggest part of our mission outreach. Ya gaw, anhte hpyi ging ai ngu lam hta e, mungkan ting a na matu e, anhte hpyi ging ai, gaja wa na sasana magam bungli hpe e, rai nna ga yu ai, kabu gara shiga rai nna yu ai ni a matu, anhte hpyi ging ai. We should always pray for the persons that our missionaries are trying to reach and the nations in which they serve. Anhte ya yawng a matu kyu hpyi nga ngu hta i, mungkan ting a matu magam bungli hpung galaw nga ai ni a matu, mi tsun ai hte maren sasana sara ni, magam gun ni a matu anhte hpyi ging nga ai. Paul says, "Pray for all people," but is there a limit to that? Kasa Pawlu hku na yawng a matu akyu hpyi ga nga re ai majaw, dai hta e anhte shadawn shadang n nga ma ai, yawng a matu hpyi ra ai. Folks, I understand it's easy to pray for our friends, isn't it? Anhte chye na wa e, manang e a matu hpyi na matu loi sha rai nga, hpa majaw shi lam hpe anhte chye nga gaw. It's easy to pray for our families. Anhte nta masha ni a matu hpyi na matu loi ai. But Jesus said to pray for our enemies as well. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a hpyen ni a matu du hkra hpyi na matu anhte hpe shatup nga ai. I had a couple of people ask me last week why I would pray for the terrorists that have come against and will continue to come against us. Folks, prayer can change them as well. Lai sai bat hta e, nye, ngai hpe hpung masha langai mi sa san ai. Hpa majaw anhte dinglai e, gai ngan ai na, umshem taw nga ai ndai, na ja, a chyahpet ma ni a matu anhte hpyi ya ta, nga na, anhte hpe, ngai hpe san ai. Dai ten hta e, ngai gaw shi hpe tsun byin ai. Kyu hpyi ai lam mung gaw, shanhte hpe galai shai ya lu ai majaw rai nga ai. And praying like that puts a whole new slant on our prayers, doesn't it? Ning hku na hpyi